Hello guys, joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na. Tini khe chung bo refugee, refugee hing ye salaimo, ba soronarthi, soronarthi hing ye salaimo. Abo ni meaning no kaham khe ye mchilai na. Bangma brouh chini Tripura rao wo salai ou, chini Bru je displace khe ye tongnai rao no, brao no refugee, refugee, soronarthi hing ye salai ou. Khe abo ni baoh panda wo chini Bru je Mizoram ni phai ye Tripura wo tongphainai rao, displaced people ba displace khe ye zaga thir kroi khe ong ye tongnai brouh rao ba, brao ba boiboi soma ni refugee de, are khe brao ba soronarthi de, tini chung bo video wo srai srai kauma salai na. Akhe abo refugee ba soronarthi hingmo ni kauthai le tma phi, abo kauthai no pho chung kaham khe ye tini bo video wo silai na. Khe nrao abo no si yag nai ni baoh ye video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chungmo video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung soronarthi ni kau no salai ya khosni skang wo sisa refugee le sbo no hing yag, akhe soronarthi le sbo no hing yag, abo ni definition no skang sisa chung taoh wo nai ye mchilaigra na. Khe taoh wo nrao nai ni laptop wo tuinang thanng nai nrao definition pore ye nai mi ni nrao sasa pho taoh wo nrao no phnuh ye ri nai. Khe nrao nai nuh khna, boro aini laptop wo bo nai di, bo who is a refugee, refugee le sbo. Khe bo no nrao kaham khe bo definition no pore nai di, boro nai di, a refugee is someone who has been forced to flee his or her country because of persecution, war or violence. A refugee has a well-founded fear of persecution for reasons of race, religion, nationality, political opinion, or membership in a particular social group. Most likely, they cannot return home or are afraid to do so. War and ethnic, tribal and religious violence are leading causes of refugees fleeing their countries. Khe boro nrao nai di, boro wo bodei khe nai nuh nai definition. Khe abo no chung bo no Kaubru bai sa tha sing khe, nai di boro Kaubru bai pho ang bo no translate khe pai ye soi toimo tong ou, nrao bo pore nai mi nai. Nai di boro wo soronarthi rao le sbo, bo khe keha kau sungmung se, keha question se. Khe bo soronarthi rao le sbo hingmo ni answer khe nrao boro wo kau pheraomung khe bo tola nrao nai nuh khna. Soronarthi rao khe je brouh sasaoh ni haktor no youhmai ya thohha wo bera ye khaihkhouh ma phainai rao se. Brao ni haktor wo chuba, dormo, jati bai dopha, akhe tre raja ni tuimungma rao wo phehlai ye, jati juda bai juda, dormo juda bai juda, thalai ya ong ye bulai touhlai khe ong tongmo ni baoh ye, sasaoh ni ha wo tongraoh ya khe ye, krima chá ye tre being ni haktor wo sasaoh ni rangma bai prai no drao ye, toimai yag nai ni khe ye, khaih ye ma phainai brouh rao se. Akhe tre brao, brao ni bkha wo krima chá ye sasaoh ni haktor wo pherao ye thangraoh ya khe, being ni ha wo asra la ye tongnai brouh rao se keha soronarthi. Hing khe boro nrao srai srai mchimai khna soronarthi sbo no hing yag, hing khe who is a refugee, refugee le sbo abo nrao kaham khe simai khna. Khe boro ang soikhouhmo ni bsing yo aini masuh kromo rao, mistake rao, tre maising yamo rao ta sing khe, nrao ang no comments wo khe siri di, refugee hingmo ni definition no tui ye. Khe abo ni baoh ye ang sisa kau kchaih ni mchuphi ou je chini Bru ba joto chini tribal rao no, je chini Bru rao Mizoram ni phainai displace rao no soronarthi, soronarthi hing ye ringnai rao, refugee hing ye ringnai rao ni baoh panda khe samchu ou. Tma hing khe nai di, brao le keha soronarthi ya. Khe je taoh wo displace wo khe ong tongnai rao Asa para hing di, tre tma tma kaiskau kma kma abo dei ma para hing di. Aboro wo tongnai Bru rao pho, nrao pho nrao sasaoh wo keha refugee hing ye samo ma, abo no nrao khui ni nang ou, nrao ni mkhunching abo no khui ni nang ou. Nrao sasaoh se soronarthi, soronarthi hing ye sa ye tong sing khe, tre being le, o boiboiso soronarthi ni phai tongnai abo Bangladesh ni uaingsa rao, mosoma rao, abo dei khe phai tongnai rao le, brao se ulta nrao no soronarthi hing nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao sasaoh wo soronarthi hingmo no khuimai ha sing khe bari khe ye hamnai hing ye ma choung ou. Tma hing khe nrao le soronarthi ya, nrao le keha displace se, soronarthi sbo no hing yag nrao definition no kaham khe nuh khna. Je brouh being ni ha ni brouh, mahasuh brao ni sasaoh ni ha wo khaukchui ye, aro brao ni deso wo chuba de ong ha, jati bai jati kthalai ya de ong ha, dormo bai dormo phehlai ya, abo dei khe bulai touhlai ong ye, tongskumai ya khe ye, sasaoh ni deso wo tongraoh ya khe ye, krima chá ye, being ni deso wo khaih ye, asra la ye tongphainai rao, abo rao no se refugee le hing yag ou, ba soronarthi le hing yag ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao le being ni deso ni brouh ya, nrao le chini India ni brouh se. Nrao ro India wo phai yag nai ni baoh panda wo nrao keha passport visa la ye pho ma phai ya. Nrao ni thing yo je chini thing yo document tongmo, je local rao ni thing yo document tongmo, nrao ni thing pho tong ou, Aadhaar card tong ou, nrao ni je kma document tong abo paha tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao le tre being ni deso ni Bangladesh, Pakistan rao ni phai ye nrao le India wo tongphai mi ya, Tripura wo tongphai mi ya. Khe abo ni baoh panda wo uaingsouh ye nrao refugee, soronarthi hing ye nrao sasaoh wo samo, abo no nrao skang khui ni chounggra di, nrao skang khuimai khe betha khe ham nai. Akhe tre chini Bru ni gbangma NGO songthoh ni houhgra rao pho kau samo khna nai mi, soronarthi, soronarthi hing salai ou. Bo chini Bru soronarthi rao, soronarthi ha rao no toing yag nai zaga kma kma abo dei khe salai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao soronarthi hingmo ni meaning no skang mchi di kaham khe, abo ni meaning no nrao mchi ya baoh panda wo se soronarthi hing ye tong ou. Bo soronarthi hingmo ni kauthai no kaham khe mchi di. Bo video no ang ma snammo, bo meaning no kaham khe siri yag nai ni baoh panda wo khe ma siri mi se ba ma snam se. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe bo meaning no mchi nang khna, soronarthi hingmo ni kauthai no mchi nang khna hing ye. Bo kau no ang nrao no siri khouhmo le, ang betha khe ye lekha krung simo rungmo bang mi hing ye nrao no ang sirimo ni kau ya. Tma hing khe taoh wo lasing yo pho keha pho bo ni meaning rao, bo ni kauthai rao, bo refugee hingmo, soronarthi hingmo ni meaning rao ba tma phi, abo no keha pho khrih khrih khe ye sa ye, abo no saspai ye khnari ye tongnai kroi khe mo ni baoh panda wo tini yo ang si ya dei rung ya dei khe pho je ang simo rungmo ni jora wo pho, abo no tuikhlai ye, abo no tuikhouh ye ang nrao no sa ye khnari mi sei. Khe bo ang kau sa thing rao wo ba bo aini definition ang nrao no sa khnarimo rao wo, aini masuh kromo rao ta sing khe ba sakromo rao ta sing khe, nrao abo no ang no kaham khe nrao comments dei khe tre ang no sa ye, nrao tre ang no phlau ye rimai nai tre kauthai kasouh yama rao tong ha sing khe. Khe bo asuh no ang samchu ou, khe tre joto no ang kau kcham chu phi ou, joto brouh pho je soronarthi, soronarthi hing ye chini Bru je Mizoram ni phainai rao no sa ye tongnai rao nrao uaingsouh ye soronarthi hingmo no khuilai di, bo soronarthi hingmo le, bo le keha kau khnathao yama se. Chung le keha soronarthi ya, brao le keha soronarthi ya, sasaoh ni ha ni bsing yo, sasaoh ni haktor ni bsing yo tong ye tongnai brouh se. Are ong mi brao le refugee ba soronarthi ongmai ya. Khe bo no chung joto brouh kaham khe ye bchisrao ni nang ou. Khe ang bkha khe ou nrao je taoh wo pho bo soronarthi hingmo ni kauthai no bchi ya khe ong tongnai rao pho bchi mai nang khna hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tini bsing yo le nrao bo soronarthi hingmo kau no salai yama ni khe ye, nrao brao no soronarthi hingmo ni bislái yo, brao ni para mmung phapai ye tong yag ou, Asapara, Naisingpara, Kaskaupara, abo dei khe para mmung pho khnathaoma rao khe ye chini Kaubru bai khrih khrih khe para mmung rao pho phapai tong ou. Khe soronarthi hingmo ni bislái yo abo para ni mmung no mkhulai di. Buktui para ni brouh hing yag khe soronarthi ha rao hing sa yama ni, Asapara ni brouh, Naisingpara ni brouh, Kaiskaupara ni brouh hing ye salai ya sing khe betha khe ye khnathao nai, akhe khakchang ye pho no ma tong nai. Khe bo asuh no ang nrao joto thing yo kau kchaih mchumo, khe bo no aini kau kchaihmo. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei buskang wo bo samung chuma video song nrao nuhsao phi mai nai bo panda wo. Khe tre nrao video ni tola comments box wo khe ye comments khe ye siri di, bo topic no tui ye nrao le brekhe ma tong yag ha, nrao ni je bkha choungmo abo rao no pho. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video so, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa monching kathaoh ya jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang.